Wind of Change theme song hla mawi takin in sak a, kan lawm tak zet cheu a nih. Le tuhin ei program a dawta dingin opening prayer nei dingin Reverend Lalhmingthang Famhoite Saikot ei ko a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien hmangaitu, lunginsietna leiin vawisun hun ṭha le hun lawmum pek a. Iem an chena inthoka program lo dawnga um ṭhuoituhai hmalakna mi suktlukpui tieng pekin, vawisun hin hi MLA tling thar lawmna program hmang mek theiin i mi ṭhuoi a, lawmthu kan hril che a nih. Kum tam tak sung kan biel, kan khawtlang hmasawnna ding a ni angin, sin thaw theina um naw a, nangin i hriet vawng a. Kan lo beisei le kan thlir chu Lalpa a takin mi hmutir niin kan hriet a. Hi Pu Paulienlal Haokip, Wind of Change ti thupui hmangin thlang tlingin a um ta a. Nangma remruotna niin kan hriet a, lawmthu kan hril che a. Hmasawnna sin thaw nuom, sin ṭha thaw nuom mi, hienga nangman mi thar i mi pek leiin lawmthu kan hril che. Chu chu MLA thar lawmna felicitation program hmang thei dinga vawisun hin hun ṭha i mi pek leiin lawmthu kan hril che a. Kan program iengkim a bul i mi ṭanpui hi a tawp chena i Thlarauva mi ṭhuoi a, mal mi sawm pek dingin lunginsietna kuta kan hung kawltir a. Nangma mit tlung lo le mihriem mit tlung lo, harsatna iengkhawm um lo dingin, khawmuol thua dam, kan lungril ngaituona thua dam, nangman mi sukthienghlim pek dingin kan ngen che. Vawisuna kan lawmna program-a hin nang hung ropui la. U le nau, khaw dang dang inthoka hung khawm, hnam dang dang, ṭawng dang dang hmanghai lai hin, Lalpa, inremna, inthuruolna hung pieng sien la, inhmangaina thlifim a hung hrang a, lungruol taka sin ṭha thaw tlang dinga, kan kalchawi tlangna, a bul kan ṭanna hung ni thei sien la. Chu ding chun hi program pum pum hi nangma ropuina dinga mal mi sawm pek dingin Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hlan che. Amen. Le ei program a dawta dingin welcome address hmangtu dingin Pu Zamkhawgin Haokip, Chief Agent ei ko a nih. Chu zoa chun special number mi lo inring pek dingin Mary Vaiphei. Hmasa penin tuni weather hoi tak, chule lawhlinna lungpi tak ei pe a, i Pau Pathien, hmasa pen tan thangvat um han nang. Bana tuni hi lai hmun Khuotur Hausapu, hmasa penin zana ei pe vin, hi ta bawng khumun a nei a. I haw zo tuni lawhlin ni khuo felicitation program an de thei a, mun le mun ei pe zal vin, zana ei pe vin, chule ama chunga inkipana ei puong vin. Chule a nina tuni a lawhlinna zara MLA pu, zana sang pen ei pe vin. Chule tu chung tuni a hung kikhawm mi hlawm chai yong leu hen, tuni felicitation a hung kikhawm haw zosie, a gam a gama constituency sunga area chuom chuoma representative haw hin, polling nga lamkai haw hin, chule CSO lamkai zong um ding hin, a bana a khuo khuoa hausa haw zosie, chule ho lamkai haw hi vin, a bana area level a lamkai haw hi vin, chule mipi haw zosie le tunia program a min chuong dinga hung artist haw zosie, na bawn cha chunga Central Election Committee thalangin keima na chung chiewa kipa thu kan puongin, chule ka liemna le ka zana salam kan pe ve. Tu chung lawhlinna hi i haw zosie a lawhling hi ve ti hi ka puong dawk nuomin, a lawhlinga chu Pu Paulienlal hi yong le, Hiho zosie panna zala lawhling hi vin. Tunin, hi chu zosie chunga lawhling ei piu chu Pakai Pathien a hin. Pakai Pathien lopuina chang hen lang. Chule tuhin eiho i lawhling ta ve. Kum 5 dingin Manipur kithlanna kum 5 sunga hi eiho hi Saikot a dinga representative ding chu hi ta vin. Tunin lawhlinna lopi tak i lawm vin. Ahinla i lawhlinna chung va hin ka sei nuom le ka tip nuom chu lawhling zawng leu hen i lawhlinna chung va hi na tam tak i hin tawk diu hi. Na tam tak i hin tawkna ding va hi kilungkhat a ngaiin, a bana i bawl khel, i sei khel ho hi tampi hung um ding a hin. A worker ho hin, MLA pu zawng hin. Hi chu zosie hi i kilungkhatna ban va i kihet thiem tuo diu. Chule khat le khat i kiseisiet tuo lo diu. Khat le khat i kitawsat tuo diu. I kisupport tuo diu. Hutia chu na i tawk va, kilungkhat ta na i hin tawk tieng u le, tua i theme u, Wind of Change ti chu i hin puo dawk thei di bek mo hi. Ti chun tuni i lawhlinna u, a bulpi pena hi, kum 5 sung na i hin tawkna ding va hin. Tunia lawhlinna a dinga pan hin la ho zosie chunga zawng hin, a bana na tawk pha, na tawk hoi, chule gam sung siem hoina dinga hi pan la ki naw tin, MLA pu hin a worker ho zosie kithuopina piu tin, i gam sung u kikhelna khat hi siem dawk ding le kikhelna khat puo dawk ding hin, MLA pu kiu ngan sie po tin, kei zawng, nang zawng, hi che hin pan nasa tak lau tin, kei zawng, nang zawng i poimaw ti hi sumil loin pan lau te ti hi a seina pena ka sei nuom hin tin, tunia hung kikhawm ho zosie, u te pa te na hi vin, sa le hlanga, chule lamkai zat chuong chuong i um vin. Nangho zosie na phat man lu ta u le, i phat man lu ta u. I hin na hla va tuni, i lawhlinna chunga kipa dinga hung ho zosie a vel velin, kipana ka hin phuonna chunga i zo lam te zawng le, kithungai ta a thakhat a kikhan dingin zawng ka tiemna laiin, na chung sie va kipa ka hin phuonna hi chan chu tan te, ka kipa e. Pu Zamkhawgin Haokip, Chief Agent, kan lawm che. Le tuhin, zaihla mi awi dingin Mary Vaiphei ei ko a nih, mipuihai ei lawm lutna dingin kut lo beng seng ei tiu. Premier in line sa chai chai tieng le report pe dinga election secretary ana ki gong tuk dingin ka intiem e. Aw, hung khawm khangtharte, thila. Kipak e. Mary Vaiphei, kan lawm che. I thiemin a ngaithlak an hoi tak zet a nih. May God bless you and be with you always. Le tuhin ei program a dawt a dingin Pu Totong, Election Secretary, hun la dingin ei ko a nih. Tuni nikhuoa hi i sawlnau, i gimnau, i haw, i tawgau, i munau chunga i lunggimnau zosie kichaiin, kipan ni hung hungin. Sakhanin tuniin dipsa kut kut nai na vedu. Go ha zua zua, tui za dong ve den du. Election hi tarik 2/2/2022. Number kitup ta nikhuo hin Central Election Committee hi in a hleng daw uvin, in kiphut daw uvin. Chun tarik 3 ni ma main a zingin ticket chu a hung vai hlum tan, in a vai hlum thei kei uvin. A hung hmasa kinin nomination file zong tarik 12, 12/2/2022. In number a ha hoi thei ka mi si ai le. Chu nikhuo hin nomination file bawl ta uvin, 15 niin flag hoisting in bawl uvin. Cha kipat chun i kipei uvin hi le. I pankhawm ho hi in lawhling thei uvin. Ahin tuni nikhuoa hin i bawn chau hin prize ni ni kitup tak hleng daw uvin, committee hung kisim daw suok keiin. Chu ka